O kou whatulou ki e tuola lupe. Pea moe piu e tawhahi, moe o tuka veinga. A kou whatapu ki he kakai tupua o e Fonua koen ko Australia. Te whito ki he matakari nana wala ma nāpri i ken pelani pe wiloa ko whataha ana kakai. O kou whatulou ki he ulo ha maafu, mo ha ngata tupu, mo i whare ha maafu na o mea i ken pelani me ngahi ha kotoa pe i muri, pe pe he whoki Tonga. Pe kou whatapu ki he kautaki lotu, ngahi kupwhekawa kotoa pe mo e Tonga, o ku mea mai. Pe tā mua ke hoko atu e tau polo kalama, me i he university loa au, ai au i loa ko e to'o naa ki whare wawanga, ko e hoko atu ai ko whepota ano aki mo e pōta Tala, pia mo whaiwhekau Pita Pua senior, ko e taki, pia ko e whaiwhekau ia, e kau no kamata mani i ai whamiri tū. Pia ko ngahi polo kalama ko i au ki loa ko e ususu, pia e hoko atu pia e matala noa, ko ma polo kalama ai ni hono tolu, te utuku pe ke whaiwhekau, ke ne kamata, pa kai hapea whainga ka veinga, ne whaamu, ke ma pōta Tala atu ai, pe te utoki mui atu pe mo wha ngai tānak whakaukau, pe a mo ngahi whehui. Kai ke te u whafoke whaiwhekau, ke kamata mai pe a mātoki hoko hoko atu mālo. Malo atu palo special Lafitani. Kupe mua ke whahata lotu ke kamata ake ta polo kalama pata toki hoko atu ai pe. Otua mafi kono. Tamai ngata. Ai a Fiona mau haka he lango tau. Pea pata i la tuu i he koloa. Mo ui ko ke whakainasi aki ki maua. Ke lava ke fakahoko ai whatongia. Ko e to'ona ati i whare wawanga. Ko ha mea tala noa, e magatuunga e lau maari o e langa Fonua, lau maari o e ofa, o ne hanga o pouaki ai, ki Fonua masiva na e whanau i ki mautolu ai, pia tanu ai o mahu, nofo ai pia mo e mau ofa, pia mo e ngāwe kotoa pe o mau whai pe mo e munomuna, ko e koloa ai Otua, pia mo e tangata, na e whai hono tanumaki, mo a masiva ko Tonga. E hoko ia ko e amanaki whakamonu ia e hala whanonga. Tāpe kina nge palo whesa, mo e polo kalama, pia mo e ne awe, au maa ho sevaniti, ai sevaniti ai Otua, pia mo e tangata. E aha mea ke matalanoa ai, au mua be he ofa, pia mo e langa Fonua. E ke awhi mai holau maari o ofaki ki maua. Au whanongo ke koe uhi e whakamama hona uloto. Pia mo e taha kotoa pe au aki e tāpu aki mai ata me langina. Mau kore kotoa e ngahi me ani kua whaalu si su Christ ka ko mau whakamo'ui. Amen. Amen. Tuku pe mua ke u whakamalumalu atu e po walu e tala whakatapu kakato ko ke hufekina ko e uhi kai ata pe mua ke ai atu whakalawelawe ki he polo kalama hono tolu ka koe tolu i wike no e walu i mahina o e wafe wataha ko lau tāpu aki maupe ngai whainga maari e ko ke whakakoloa aki ai motu'a ta iloan ke whai ai ha tala noa ko e uhi pe ko e i Fonua ko Tonga ko e ia o tau mo ui pia mo e nofo anga ia e tau ofa o walu koe foke tau palo veape koe whakaau tō ai manu ki toku tokua koe neo koe tau o kauwaha pe te tau mawahe mei api i he ngahi uhinga kehe ka koe taimi pe whakalau mai ai siarea e tangata u whakatoto pe ki api pe a guai honorea e kau Langi no place like home is the best in the world
Ikai ke te lau hata hea ke taake u hoi mua ko ia powalu pia koe uhinga ia ku tau whai e ngahi polokalama koe ni moe ngahi tā pupuha koe ni pia moe more iwi koe ni neongo e tau he waha holo he ngalu o pe ka ku nofo pe ho tau ho he me feitu na e tanu ai koe lelei kotoa pe ku tau mau mo ngā we e ngai Fonua ku tau Ikai moni e tō wholofola koe e tamatu i hono interview koe ke i sene koe tau o mai pe o whakalahi e kere o Tonga i murin pia mo hange halo o pe o mau e rei o foki hono tuunga foki pe hono tuunga o ave ki ai o tanu ki ai koe tai te holo hifo ai pia ku foke manu ki toku ku o si ai pe ki whakaheke ki kere na i talu pe he mau he te kui fo mai ki te tamai pia ku tuku whakaholo mai o au ki a tau tolu koe tau whetuku pe koe te alu tua atu koe pe ki i hulpalo wai ke te teke o loai o koe ai pe mohono ki pare pare pia koe uhinga ia ku whai tō manawa kawa e tau ngāu e koe no ku whai atu me o tu muri e pouwalu po koe mea ia ku whai e tau tā pupuha pia moe more iwi he ngāu e ku tau whaini koe uhi pe koe ki i tuunga kere moe ki i tuunga tofi na e tanu ai pa Ikai ke tau pōpula i he ki i tofi a koe ni koe tau kumea pe tau toi muri ni pia lau ko tau api o tau kei pōpula pe tau toi ke pule'anga he totongi ngā hureiti mo keke ko ia ka kotonga koe aho e mau aha kere koe mau ia ke pāsi ai ko to tangata pia mo to hako koe unu atu kieni pouwalu ke tau wofi ki he whiri paku osi mahino e halanga koe ni koe na tau lue mai koe ai pule'anga koe ni kua toho mo pule'anga kua tu'u mo tu'unga whiri na tau kamata mai mea me ua awhe taha fitu e koe kau ia mea ko whakamanatu mau na e veteki he ne awhio e pule'anga he ua awhe taha fitu pia whai ai e whiri fo'o i he tuia e ne awhio o ku Ikai le rei e whakarere pule'anga koe na ne whakarere he taimi koe pia tuusi ai he vai wanga maarie o teme pule'anga koe ia pia tau toi whiri mai pe tau tolo e pule'anga tatau pe na makatuunga e whakakaukau a e ne awhio foki mai ke fui tau e tau lotonga rere pia lotonga vai wanga maarie tau e whago e ni o tuusi ai e pule'anga koe ni nai na tau whiri koe na tau talanga taa hono tu tau fi mai ka tau toi whiri mai pe tau tolu pia motu e pule'anga koe ia he vai wanga maarie sai Otua kere vai pule'anga fo'o he maha e ngo pule'anga koe ni maha e pitemi koe ni otua e pule'anga fo'o pia koe utui koe mea ia gufie mau ai ke ahu inga au pito e whai foke fetu kuaki e pouwalu i he tō wholofola a ene awhio he whakaawa e wharearea o tau au whai ai fetu kuaki mo e fetu kuaki pia whai ai mo e laka pia alu ai mo e tohi tangu ka ki he sio koe a aku pia mo e ki ngāu e koe ngou whai koe tō wholofola a ene awhio koe tō wholofola whakaluku fua koe uhi koe tō wholofola ni o ku mahu inga au pito ia ki he teu whiri koe ni he koe fo i tēmi e taha me he wāwhe taha fitu he wāwhe ua taha pia tupu ai ngō pule'anga e ua i loto he pia koe pule'anga e ua koe i loto he na e tupu pe me he fo i whiri na e whai he wāwhe taha fitu ai pule'anga na e veteki pia to e whiri mai neongo koe ongo pule'anga keke a koe uho e kakai mo e mea kotoa i loto koe peseti malu noa ai koe kakai na e whiri e fo i veteki na nau lere whakataha e pule'anga koe i loto koe taha foki e uhinga na e tupu hake ai tu e pouwalu na e whanau i e tu i loto he uhonga o i ngahi e fo i pule'anga he temi koe ni utau lotonga rere ai koe hui koe tui ai tu wāwhe taha waluna ku hopo hake ai he talanoa koe ni he mea koe ni pia wāwhe taha hiwa na
Na ku malanga pe au koe ku polo kalama malanga pe au pe. Koe whainga maari e ni koe uhi koe palaku koe o nunua o foki mai pule'anga koe nihe wafe taha walu pe aku. Pe aku kaike holomui e kurea aki. Koe wafe taha walu koe taimia e fakapo'uli. Koe tak ia. Koe pe koe fo i taimia. Koe tak ia. Koe tak we ni mangofulu e kutupu mahe kumo'ui. E ku ilo koe a Tonga. He koe fui taimia na Kingdom of Ice. Taimia na au beko hoa o tamai kai ke toi alwe mone mono family ki Tonga. Ai iri fia e kakai Tonga ke foki ko nau Fonua tukuanga. Koe kauia he ngahi me na ne hanga whakakau a hakuloto ke tu wawe taha na gure ai he ulaki malanga be ulaki sapate he waftahi. Koe foi ko tohi ko ia na madui o val koe reson whakamaman lahi o ku fatu ia he katolika o toki kau whakataha tua e ngai sias fakapapeliane. Foi reson e koe reson e wha koe ke filia e au o koe ke filia e koe pe fili hasiasi o mai pe ia tuku mai ke malanga ai e sapate uluaki. Ya koe foi resoni koe se kava motu'a koe na kamata ke wa feta haiwa. Koe toia sere mai wa he uluaki. Koe talange Otua ka sere mai. Kene mai te ki ai ke fatu koe manawa ho fae ko osilo e au koe. Pe te kai ke whanau i koe ko osi hanga au i au piri whakinima koe palo fita pe manawa ho fae. Pa koe whakaosi koe ko ngatohi ko kei manatu i be. Whakaosi koe ko ngatohi na be ai e Otua. Ko fuaki ka koe ai mawhai, ko uhi ki he pule'anga kotoa pei mamani, ke halu hifo, hae hake, laiki, riki tua, pea tō fo ou, pea ke toe langa fo ou e. Pea umalanga he aho ko ia, ko ho whainga mahari e ni pule'anga koe ni. Ka kai ke mou ta foki e halakovi he wafe mā taha walu, te whakangata mou tolu he Otua he wafe tahi. Ko osi fe'unga o mou wa inga. Mai koe ke anga koe ta u ki siula. Siula i ke hifonga koe ta u ko wal. To e riu mai be foi. Mandu koe ko tau firi u ko ngatohi koe. To e riu mai be foi ko ngatohi ta tau pe. To e foki mai pe ia he u ko ngatohi koe ke malanga i koe i siula. He hifonga tau. To e malanga ai pe u pe he ai. Anga fe ke hanga he kau fuko tu ko ngatohi. O mai e tohi sanuari, pia toi o mai pe tohi tatau pe i siulai. O ku kei manatu e kau i mui toko lahi e tu ke ungahi malanga koe. Toi mai pe i siulai o whakatanga ke Fonua. Ai mea koe ni, o si kamata hifo ia koe ai. Hifo e tangata eiki. O mai ki September, o si kamata e tautou a mai tangata eiki ki New Zealand mo ngahi o si mahino ia ko ne hifo ana ko ia kai ke ta hatau langa ia. Kai mi ko na pekia tangata ai. Ko me ko na ku whakakau a loto ki a te au. Ko uhi ko fo i pehe ko ai. Ko pule'anga ko pule'anga mau. Pule'anga ko e to tu ko pule'anga ia te ne langa. Pe aku hoko pe ia. Mau e pule'anga ko ki langa pule'anga ko ni ki ko me ko tu ai ko take over Otua ia Tonga tau lue ko. Ko tau me tau to le ange ko ngawe fai he lo au ko tau tu ange be tau to lo whakamama ka kai. Ka ko tau lue tau to ko ni ko me no time ko kuonga ni langa moe. Ko se time haveki moe la moe halu i fo ia. I whakairi fia ko tau sio ke o langa ya ko mo ui langa mo ui. Ye bea whaka tekinikare langa tekinikare. Tau unu tau tolu ki bua ngai bea la. Ko mea ko ne to folofola kia ene afio e po wal. Ko mea ko tokanga'i ai. Uhi ko makatu unga pule'anga ko ni ko foi pule'anga ko na toki osi ko ai te tau whaka osi ko ni. Ko foi pule'anga tau pehe ko kono ui he whakapalangi ko stapen. Kai ke tau tuku lolo ke uhi na whai e veteki. Ka tau to riu ngau ai tau tolo mai kakai ko na uhinga ko na fai e vete ki foi pule'anga ko. Ai ko mea ko tau mo ai tau tolo ke firi ko ni. Ke whakamanatu ki he Fonua. Ai me ana e hoko ua
ke whakamanatu ai tō wholofola a ene awhio. Ko mō tolu na mō whiri mai pule'anga koe ni. Ko sianga ene awhio oia tuhui mai a responsibility ki he tangata whiri. Ka koe, mo au, koe pule'anga hoko ko ene fail mo success e makatu'unga ia taua koe kini pe ia mea ke tala noa e ahoni mo e lue mai ai tu. Ia. Malo dito whaiwhekau e koutuyu ku mauinga ho ie ku whakaukau atu. Mauinga ho hanga o langa'i mai ai whakaukau koe ni. I ho whakatoka mai mo ko maria ia pe ie ku whanonga atu ki ho tānoa ai ne whikau aki koe pia mo kamata ai whamiri tū. Na iai e ne whikau aki kamata ai whamiri tū. Pia mo e liriu, ai ngahi liriu lalahi nai hoko he Fonua pe hange ko wharea e tafitu tahawalu. Pia mo e liriu nai whai wha politikare. Pia neongo ai whamamafa mo e nofo ai tū he ngahi ka venga ke ho au ki whakalotu ka koe maarie o hanga ko whawhiwanaki mai ne whikau aki pia mo e whanonga whakapolitikare ai Fonua. Te whito ke foi veteki. Pia mo ngahi mea na e hoko mai mei moa o hauai o tau hauai. Pia hange ko whatala noa. O koe pe ngahi foi piriote pe koe ngahi foi kuonga. O kutau au hifo ki lalo. Koe ngahi foi piriote me ngahi kuonga o tau aluhake. Ai ngahi foi piriote me ngahi kuonga o tau tu mau. Hange ko tau alu hanga tonu. Ka koutui koe tau hau ai feinga'i riu wha politikare me anga pene kubakai a aku. Na e whaifoke ngahi tau kawe ia pe heu tau alu ki olunga. I e tau e whānoa. Aia koe anga whokia si o ia e taha mo e tau kawe taha pe he na e koe fwoi alu ke tau maange. He tau e whānoa. Pa koe mea whoko e niko whaatala noa aki pe e au ia e ngahi porokarama i Tonga, pa koe ngahi porokarama o ku whaafai he VPO e na. Koe tau e whānoa ka te au koe tau ia o fakapo'uli. Pea koe foi po'uli loa ai o tau poto e tau e whānoa ai koe na e tau au mai pia whae vete ki na ke tala mai koe foi tāke e chesia. Pea nga wapeke a ki ke whakawheki ki maha tahaia e ku poini mo poini ka koe te moka alati whokia pa koe tau atai nene ai tau whahau ke tau kakahai tau whakaukau. O ku Ikai pehe koe te tau kawe i koe ai Tala e Fonua, koe tau kawe e hou e iki, koe tau kawe e tu ipe, o ku te tae whakate moka alati. Ikai, koe te moka alati ipe, koe tau ataina, tau konisu tone. Whiri e koe po wheme o ke tau kawe ipa, koe fwoi mea ia au ke hanga malui. Pe ha o tamako o ai ma e ia e ne tau kawe. Ana koe ku poini a koe me mui atu me he o tala noa. Koe tau e whanoa, koe tau whapo'uli e Fonua. Pia koe te po'uli loa e fwoi kaimi koe na e pule'anga i koe ai patoa. Ai nia koe o au ki he veteki. Ki he ku tānaki atu a au ki ho tala noa. Pea au kia e uhinga ki ai koe, ku ke hanga o mai ho uhinga. Ka koe ku mea pe ko fie tānaki atu ka te uwhawhoki atu ke hoko atu o tātā noa mai pau toki a pea mea. Ka whawhoki atu whaiwhekau a malo. Koe tau taimi whakatonga whoki o koe ki fwoi taimi uri au pito. Koe ki fwoi taimi uri au pito e pō. Pea toki mawhoa e ata kui koe ata apuaka. Koe ata apuaka. Koutui
Koe pawe taha walu, koe ki foi taimi uri whakaosi. He koko, ia ko uhi ngā whoki whai whekau. Ko i ngā he nā tau sio i he ngā hi kuonga na e tō e Fonua ki lalo pe na e aluhanga tonu, pe na e alu ki olunga. Na tau si sio tau tōru e tau whiu tau tōru e nofo a kuia sio me he alu ki ngata anga o e tau ka matawa umai ki he ahon. Pea koe uhinga koe whakare a he ku te eki ke usio i ha ngā ue mau lahi ki he Fonua. Pea moe fo i fakakau fakapo'uli, ka koe fakakau koe na le raki e tau whaanoa o tumu i he taimi na e hua e patoa ki he loto wharearea. He koe mea kotoa pena nau whai ai na e fakapapeliane mo fakapo'uli loto i he pure a ngapa na aku whaahanga peo whaanga'i mei Tonga he e ku Ikai. Pea na aku whaarea hanga tonu pe ka Samuel Akilisi Pohiva, nengo na mawhaakea ia mauape. Ka koe he koe uhi ngā koe ku aifa au sifa i te kauka whaafoke at ka takipe. He koe foi motu'a pe koe foi mea koe na to tonu ke tau foki mau peo ako me ake whakatonu ha tau tufunga Fonua. Koe foi tufunga na whai e tau whaahau. Moi mea kotoa na ai hoko ai. Ke ne hanga hulu tau tolu. Ke lava ke tau whakaofi i e fo i mama koe to tonu ke tau aluai. Pa koe umea ka atoa he tau e whaanoa e na e mawahe ia me iai. Pa koe uhinga e koe koe pehe koe fakapo'uli loloa ia. Pa koe tau kairewa hono nunu ahe ahoni. Ka koe hange koe lau koe whaiwhekau koe Otua poto. Nā ne toi huu mai o kau whaki ki tau to. O kia e vai anga ia e pule'anga koe ni. Ka oku Ikai ke whakatau, kai ke aha ne ofia nai ke he mau na e whai i aulaka e pule'anga koe na nau tā mai ke tau o te mokalati o pule e Fonua. I he mea ke ka te whakafoke at whai whekau kata. Marila. Koe uhi he kou nofo mau beo whakaukau he kusio whakalau maari e o walu ki he mea koe. Koe uhi koe Otua ku taku koe mamai. Pea koe Otua koe mamai. Koe mama koe a Otua. O ku kai ke toki whemau ha mea whakafisikare ia ke ne toki whakaulo e fwoi mama. Koe tau pehe ke toki ulo e fwoi light palpa toki mama. Pe toki ulo mai la apa toki mama. Koe uhi ku hange koe tala noa koe whakatupu. Na e whakatupu pehe, na pehe wholofola pehe doa ke mama pia mama, mai kai toki whakatupu e la aia mo e mahina mo e whetuku. Koe whakatupu e aho no wha. Koe mama koe he aho uluaki aho ua mo e tolu ke lau wai hono aho. Ai tala noa ke tohi koe a whakaha. Koe kolo ko iau koe ke aha la a mahina pe whetuku ai, kono mama pe onai koe fofonga e Otua. Koe mama ia koe o whaka Otua ia koe ke whemau e ke aha mama fisikare ka toki produce light. Kono whakataka ene taha. I he taimi koe na nofo e kau tau hisipi hono alo ia si. O ware pe ku ulo e fuskaina ia hona lolotonga. Koe ko hapoi whetu uia pe ko hapoi mama. Puho pe mama ia he ata ia ha mea kene ulu ia mama. Aia koe tau tala noa tau aia ke mea koe ni na ke lave ki ai. Ki he fwoi mama whakalau maari mo fakaka'inga na lave ga na tau uluaki koe nau tanoa ke konisto to. Matui koe tau rere koe ni koe konisto te kune whai hono whakarere tau to. Koe fwoi skeletoni ia o tau utu ai o te e ai he Fonua tau i ai. Pea koe fwoi whaunga koe ana lave ga ana. Koe ongo mea lalahi e ua ku ngahi aki. Koe nofo a kāinga pea moe lotu whakakaristiani. Koe ongo fwoi mama ia. O kune hanga whakamama tau tolu. Koe uhinga whoke e tau ni riu e mama koe tau whetongi me he mama tau pehe o ngau ake ahoni he kau teke te mokalati. Whetongi me he mama tangi, mama uhila. Koe fufoi mama whakalau maari e koe na kamata ake tupo uluaki a koe a Tonga. O hange koe mama whakalau maari koe ko tano koe ke whema fui mama uhila ia gai moala a. Fui mama koe ku produce e ai mama ta e ai ha physical light ke.
he koe family, koe mea ia na uluaki fai he Otua I mamani, wa heua kosi peo no ngahi a mamani, se nes wa heua pe fai mari Otua. Toki hoko katoa mai mea kotoa. Aia koe ka inga epe koe family. Koe mama, ia koe uluaki mea pe na fai he Otua he fakatupu, kone folofola ke mama mai pa mama mai. Koe foi first igniting thing ia na hanga Otua fai kamata. Aia koe whaunga koe tau koni stu tone. Koe ongo mama whaka Otua pia na langa he Otua he kamataanga. Pia koe ke toe fie mau ke tau tala noa mama tangi tau tolu mo mama uhila. Koe fui mama whaka umari e ia koe ia koe ke tau te fie mau tau tolu. E tau whangi tala noa koe ni. Aia koe kai hange koe tohi koe na. Kisai e pe ke ta tala noa ke tohi koe ni koe na e o mai. Ai tangata whalalaanga o koe ni pa koe ke uloto koe hi koe loto koe no. Whanau koe ni ke si nasi hopo mai e kau kape e ia ta palasia na. Ola. Koe tohi maa tangatani o ku nofo he tuku Fonua mo tau ataina mo konistu tone. He kune kamata ia he moi koe Fonua ki Tonga. Foi moi koe Fonua ki Tonga pa ne o mirewa foi tau ataina Otua. Ai tau ataina Otua ke tau ataina pe kai nofo pe mea fakamolare, ulunganga fakamolare. Ta koe nea umai koe ke konistu tone. Pia toki hanga rewa he konistu tone patu mai ai o fakafua foi skeletoni koe pe koe foi paka ke tau heka. Aia koe mea koe na tokanga kia tangata egi he ne whau e ne tohi mai koe ke whare area mo e ne hawhio pare mia. Bebe tangata egi. Koe foi whaunga tuku Fonua tau ataina mo e konistu tone. Na whakatete mai he pule'anga I he whare a family e pule'anga I he whare I karistiane. Whare I tangata eke loto. Aia koe pehe he tangata eke. Koe foi whaunga na pauna tau whemau ke ririu e konistu tone. Na e tonu, ke ririu aki pe whaunga na e whau ake kamataanga. Kai tonu e foi ririu. Ikai ke tau hanga e tau taure o maha wa apapa hoko ake whaipa klas. Ka pauna tau ngahe wakao ngahe ake whaipa klas. O Ikai ke kāinga e papa e mo e whaipa klas ke mai o hoko ake plaiuti e whaipa klas. E tau toi hoko whaipa klas pe whaipa klas. E homo ko papa pe papa. Aia ko foi whakakaukau koe tohi e tāiki. Koe whaunga koe na e lalanga aki koe konistu tone. Hau he tuku Fonua tau ataina mo e konistu tone. Koe whaunga pia e toi lava o toi whai aki e tau whakarerei e konistu tone. E toi whakarerei aki pe mea na e whaunga ako no ngahi ake konistu tone. Ka koe anga ia si o koe mea ta whaaki koe tohi na mai mea tāiki. Poval. Ia, koe ma re fai whekau, koe tā tala noa pe foki, i ka venga mahu inga koe ni, he koe whehala aki, koe fuafua whehala aki koe i he saupulu ne whai, he na Ikai ke whakatau whaahau ai whonga. Aia koe, oku Ikai ko hame aia ke pehe ke ai ke tau toi feinga'i. He koe i whakatoka koe na e whai. Te ki whoki pe o tātā noa pe ke ngahi mea, o tānaki ke mea o ke hanga o mai koe. Koe talo tau tua, tau tōruia he historia i he tau mea ko o tau mau. Ne te kai kia hafo I tau wahi ai Fonuaka koe fo I tau koe na e whai koe pe me hono whapongi o I tu I kanoku polu koe a tuku aho ai kui a tau whaapapa kia. Koe kamata fo kia koe a tau fo I tau whaaloto Fonua. Na e whai u tau ki moa ka kui kai ke lawa a fua ke mau ai fo I malohi mo mau mo more ai mo uina e hoko I he fo I tau pe mea tuku aho. Pea koe ako naki whokia whai whekau, koe tau koe te tau tāmate I ai hatui, pea koe pau whulewa ko hono o la koe piponu toto e ai Fonua. Pea koe mea ena e hoko. Koe re sonia. Kau ke whia tāmate I hatui, pa ke te uteirewa koe ia ki hono nunoa o tāmate I hatui, koe mea ena e hoko. Ka koe huinga u tānoa, na te kai ke whai hatau wahi pehe I he mao e historia I Tonga. I lot whakatau whakaloto Fonua, koe fwoi tau lahi
whakauri ai. Sai. O se foi tau, whaia ngā oe lahi whakalotu, ngā oe lahi whakaako, ngā oe lahi whakalā mo whakonistu tone faka'ekonomika moa. Koe foi whau koe ia. Koe whau ea koe o ko uhinga ai he ku whaatau kawe i, ko pau ke whakatau whaahau a e tau tufunga e Fonua ka pau te tawala ki ai. He na e kakato, so ke hanga ko ia pe mo e tangata e ki kona na mai e me tohi, o mai e fo i ta whaaki whakalau maari e, o mai e fo i ta whaaki whakakonistu tone. Ko tāna ki atu hea e fo i ta whaaki whahistoria, ai tuu ai haa, ai tuu ai tala e Fonua, ai tuu ai ako. He ko mea koe te upiki mauai he fo i whakatau whaahau, he na e kakato mei kakato ai mea kotoa pe ke whau aki ha Fonua fo ou moha Fonua lelei. Pea koe taimi ko tala noa pe he ai whai whekau, o ku Ikai ke toi whakaapa iau hatoa, pe ko hataha i he tua tau whaahau o ke ahoni. Ka pau ka hataha ne tala mai ke whakaapa i hataha. Pea kene hanga o whola mai, he koe tau rea tonga, koe rea pe ngā aue, koe lau pe ngā aue. I he ao whanga tuku, koe kai pe rea, koe tau rea. Kai pe rea ngā aue. Pea koe taimi koe te wholahi atu e au koe ai whakatau whaahau, pea e mere morewa ai tala noa politiki kotoa pe. Pea e mere morewa ai tala noa ako kotoa pe. Pea mere morewa ai tala noa lotu kotoa pe. Pea mere morewa ai langa Fonua kotoa pe. Pea mere morewa ai tufunga Fonua kotoa pe. He kua pau ka pau te tau whakawhekiki. Pe koe tau tala uhinga. Kua pau ke tau ome tau uhinga ke ne lava poupou e tau whakaukau. Pa koe uhinga ya koe e kutala noa. Koe tufunga Fonua koe pe koe saupulu ne whai he ua awhi ongo fulu. Koe fui mau pe ia ka te au. Ki he tufunga Fonua whakatau whaahau. Pea koe ngā au e koe mou whai. Koe ngā au e koe whai he lo au. Koe feinga ke whakamanatu mo whakafoki ki he fo i whakatau whaahau. He koe mea ia koe e māua e Fonua, koe mea ia koe e lawai ke tau foki ki apio hange ko mou ka reinga. Koe mea ia ke tau moha. Oku mau taimi pia aonga pia whamamahi ka te au ai utala noa politiki ko toa pek whae ahau ni he wikai ke nau mahino e nau tauruia ai fo i whakatau whaahau mo mea koe e whakatoka ke le rei whakaluku fua mo le rei loloa ai Fonua. So koe mea koe e wafe hango fulu. O si mau pe fo i mea koe ai ke fix ai whaunga Fonua me he hala pule'anga me he mau na e tutu he hala moe ha. Ikai. O koe hono ngai tūtūni whakai Tala, whakai Fonua, koe hono ngai tūtūni whakonistu tōni, ka pau te tau whea mau ke saupulu e Fonua. He koe whai tau, koe uhinga koe na ulawe ke whai tau whai whekau. Koe uhinga koe tau ia koe tau lau ki ai, koe tō aia, e whai tau koe ia. Koe tau longoa a koe ni, koe kau longoa a katoa koe ni, te kai ke lava hata hai a whaafo i tau, peha i kai ke toi lava hata hai a whaafo i tau, koe kia kete a tā ke ne whaafo i tau. Peke toi whai hafo i tau ia, kono moni o nei kai peke, go kuki fono atu pea kuia palo fesa ke mea kona ko te lave ki ai. Ko tau whaahau koe foi tono packets, koe foi packets kakato. Ange ko ho lave koe ane nai ke tala noa to'a, tala noa ko, tala noa lotu. Sio ke he taimi koe nai aloatu ai koe ai missionare a tō masi koe ki area motu'a. Koe talangi koe whare i koe area motu'a. Alu ki hapai, ko ho lava peo whakalotu i e tamago ko ne lotu i a Tonga. Ai koe nai o si ilo pe ia area motu. Koe mafi koe tama. Koe tama ia te nehanga o whakalotu i a Tonga. Ai koe ko tānoa koe ke mea whakalaumari e mea whakaako moe, mea whakaloto moe, mea whakahau. Ai ku whalu te he tama. He nai o si ilo pe area motu ai nau e tama. He koe putui koe a ku he ku
he ki ngahi mea whakaloto whare koe, ko mau nofo ai mo mau ngai tala whakaloto whare. Ko tau whaahau koe he is a strategic channel. Koe tama na strategic ene whaunga tau. Makatuunga ia i he ene whiri koe ene kauseni are. O ilo ai koe tangata strategic. Koe ai hoke tala o haapai i he nofo koe motu'a ai. O ku tonu mia ai kauto'a toko lahi. O Ikai ke nau asi he historia Tonga. Koe uhi koe nau tu'u mei velata. Motu i Tonga. Kai whana kau tangata na anau alu o tauia i matupo uluaki. Koe kaha koe hono tala koe maari ngai tala koe motu. Na kai ke aha, koe mea koe na alu atu po uluako whiri tau hoa. Whiri o ngo tau tehina, whiri o ngo mahanga. He ku kehe atu pe ai whemalu i aki ia tau whakatau tehina. Ene alu i uiha whiri o ngo tau tehina, i uiha pe atu ki haa whewa. Alu ki e wate alu whiri mai o ngo tau tehina koe. Na mei ununu ia, na mei ununu pe ia ai whamiri. Ai whamiri pe koe kai. Koe kautoa mei no muka koe mei koe loto whare pe ia ta. Na mei kene koe uhi he kai ke loto mahanga koe ke lavea mahanga koe pe loto e toko ua koe ke lavea e toko ua koe. Na e hanga na osi mau e nau ia koe matui koe ngahi tau ia he aho niu koe foki pe nau toko mai strategic koe na ngau ea ke kau tau e kau lo maa moe mea taim ko. Koe ngau ea pe tau koe. Koe whaunga koe nai ko tupo uluaki ia, he was born as a total package. Koe tama pia na e polo. Tama pia na e polo. Maalunga whakaata mai, whakasivilaise pe, ene whaunga takau ana. Pea toi maalunga whakasivilaise pe ona honou ia he mea e lotu. Pea he koe mea kau wange ko lawe kai. Tau o tau tolo ako, paho, tau ulu pea lau, tau toko e toke tāmo e palo fresa. E kai ke tau te lau tau tolo whakataha i Fonua pe he ako tau poto koe mo tau wangu. Whaka atamai koe he ahoni. Aia koe sio koe aku, koe fo i whiri koe e tupo uluaki e kau whai whekau ke hoko kohono. Kohono fono. I he hala fononga koe o kamata he papita i so au he. I he to ai ofa alu he tuku Fonua. O lua tupo uluaki koe kau misinare. Koe kau misinare, o tuina e tokoni lahi. Pea koe mea koe na e tonga ta ai kolo tau kopea. Koe iai koe kau misinare katolikai. E kau paipa koe me. Koe kau tamai koe na usfare i kau tau e nau tolua. A pea, koe na e tonga ta ai a pea. Tange ko lau ke tau. Koe talu e spake ki e whakapongi ko tuku aho. Hauai pe, koe fui tau loloa mo. Tau atu wa umai ke whanau a tuku aho ki a tupo toa. O a umai ke he mokopuna tuku aho ko tupo ua. Koe foi tau koe lere pe kui hau he whanau wa umai ke mokopuna. Ai loloa koe i reisi ne rere a foi tau. Kai alu e foi tau i he mei lapaha me he tui Tonga. Hao whakaosi mai he tui kanoku polu he ahoni. Koe hui koe tu ia na netari Kristiane. Paka wange ko olawe. Ke to ia kau tau ia he taini miso ke foi uki laka koe ni koe na e whai koe ni e tohi tangi koe ni koe he ose tau wholofola e tuki. Na e Fonua pangai he wafe mao. Koe ni fiu feinga'i hono hange ha teke kosi mai ke o mao laka. Koe malo e mao e toko ua noa ke nau laka. Pea pehe e Otonai se laka koe ki office palasi. Pea lahia kakai ko ia. Toi Otonai le re laka ko ia. Kai ke he mata i fika koe i whare area. Me he mata i fika koe. Ai koe ngahi indication ia e tau sio. O ku aonga pe ho mourere lo au. O ku aonga pe si rere e motu'a he tu. O ku aonga pe he koe ku tui koe a aku ho waru. Ai ki vesi na ku lau ai a honi pa kou tui koe. Koe whakalau maari e ia e tau foi. Nga unu koe ni. Koe vesi koe ni koe tala noa a paula ke he kakai koe na
whakakaukau a loto a paula ke kakai loma. Matu ko loma na tau koe taimi. Ai pehe koe, ai pehe paula koe ke kai ngā loma, he loma vai walu besu al walu. Pea oku tau ilo, oku whengawe aki whakataha e ngāhi mea kotoa pe, ke le reia e kakai oku ofa ki he Otua. Aki nau tolu kui tatau mo ene tu'utu'uni. Aia koe uhinga koe, oku kehe ho tau ui mo ho tau tu'utu'u. Na ui pe koe ke palo, ui pe au ke whai wheka, ui pe ki mo tua ke che tuata. I he tunga ho tau ngahi ui ko ia, a pau te tau ofa ke Otua. Ko tau tauria ku tu umau e unua natula mo e mea kotoa pe ke tonu ke mea koe whai aki te ngā. Pea koutui ko tu pou uluaki. Na iai hono ngā whawhatongia na e tu uni e he Otua. Pea hanga he Otua unuaki mea kotoa pe i Tonga mo e tangata mo e whakakaukau mo e kakai mo e loto. Koe uhi koe mafi na e oanga tu pou uluaki. Pea neongo ku tau tuu he tau ngahi tawhaaki keke, e lo au, koe tuu, koe patoa. Mandui koe, e kai ke ata ko pau pe koe e kauhia, koe ange koe lau koe whaiwa. E au kai koe tamape, koe pau pe ke e kauhia ke tau fe'a o moia. Koe kau ngā koe asisu na i pe ki hia, e toko tahau a koea. E kai ke oje, e tau fe'a o a tau dong. Koe mea ku tau feinga ki ai, ke maalunga mau pepe se direrei ke ua na dominate he kovi e tau whanonga koe no ku whai. Koe tau whenga ke whaka au hape, e kai ke osi, ka te nau toe holo pe, whai pe, whai re me he tau whai. Aia sio atu e tau whai ke tau. E po wharu. Malo me te kau, tikirik, malo mo e whamanatu mai e Tala. Pea kou tui koe wheringia ki mahu inga, pea maarea pito e tatata noa. Koe mea koe kou whaka mau ia ki ai e whaiwhekau. Koe mahino, koe whahinga mahino, o kou whaamu ke inasi ai e kakai pea o kuta wahe kou tui pe e na ai pea noanga i ai whahingai e kai ke nau tui ki ai. Koe mea o kou whielawe ke ai whetanaki. Koe mala e kotoa pe, o ku tuku mai kau tangata tātai taha e me hoko mai e historia. Pea oku Ikai ke whaa pehe ia ke hoko mai hakau tangata pe ko hakau whewhine pehe. Ka pau ko e mala e lotu, o mai kotoa pe kau takilotu, o mai kotoa pe kau whaiwhekau, ka e ai e whaiwhekau pe ko e tangata takilotu e mahulu ange mei he toe ngā ka koe no molo koe anga mahenia. O mai e tangata tufunga Fonua, o mai e tangata ako, hange koe mala e ako, te mau ako katoa, te mau toketa katoa, te mau palofesa katoa. Ka ia e palofesa e po koe toketa, pe koe tangata pe koe kia ane whakailonga. Kana e matala atu, moto e maasila atu, moto e loloto atu, ne whakaukau, o hange ia hafo i whetuu. Tō pe koe i whetuu pongpongi ki he toinga e kau ako moe civilise. Pea koe tau whahau, ko kuhinga u whialawe ki ai, ko toi whefoki mai ka tau whahau. Ko mea koe ko whaam ke mahino koe ki he Fonua, pe koe hae whai ngā tui whapolitikare ku te iai, sai pe ia, pau peke pe he. Ka ke tauhanga manatu e mooni whakahistoria koe nipa, koe mooni whakahapa no whahinga ui, lotu mooni whakahako mooni. Koe tamaya koe nina e whiri mai pe ia, ke tu o taha pe e meha ua, ai tama pe he. Na koe mea koe mai kina ai whaiwhekau i he kusio ki he kakai kotoa pena na o mai o whakapotoi noa ia e fwoi whaunga. Mo e poto kotoa pena e hau he kau e whanoa wa o mai ki he poto kotoa pena e hau e ua whengo furu. Koe kau poto ka atoa mo e kakai ka atoa ko ia ne kai ke nau ilo e nau tolha mea i he uhinga a aku kia tau whaahau whakahistoria. He koe uhinga pe he whaiwhekau. Ka pau te nau ilo a ho nau ngata anga. Ka pau na nau ilo o kui kai ke nau kau he kakai u whiri he historia tu o taha. Iha kuonga e whiha ke hopo mai. He kai ke nau o mai o mau i fo i tufunga Fonua a tau whahau.
te nau o mai, te nau hange ko e ku whakakaukau ko e kuonga. He ikai te iala i a founga pe he ke fo i tufunga fonua tau wha. Koe koe uhinga ko kuirifia ka tau whahau, pe ko haku whakalai ke hatu i ikai. Ko uhinga i he lau ngā ue whakahistoria, ko ngā ue ai, ko no ui whapapalangi o pe he, ko Victorious. Ko lea ia ku ai ke kakai pe he historia. Ai ko ku whakatonga ke ai whai whekau o pe he. Na os wha ai pe au i Tonga tau ko sime tau a tumu. Ko Victorious ko taha i kuna ka whakafa. Pa o ku hau ia ki ho whakarea ne na i ko food package. Strategic, ka pau te tau alu ke strategic whakaetau. He kai te ofi hata historia a tō ngā ke whotu utu tau ai si ana koe. Ko tau tāna ki tō unga ni e whai whekau ke maka tō unga ai ha pe he pe o kou wheunga, pe o kou wheunga sione mo mere ke whakawhekiki ke si ana pe Ikai. Mo ene mai, mo kakai na nau, mo tautahi. Mo kau misinare hange ko lau he na uluaki whao e konistu tōne ko fo i tufunga pea a Mr. Thomas mo i he tala noa ke Code of Laws a vavau. Ko Mr. Thomas pe mo kau misinare na nau hanga feinga'i ke mahino ka tau whaahau i he kamata. Ko vavau, ko loa, ko Code of vavau, ko loa ko a vavau, ko lau e mo konistu tōne a Mr. Thomas ko nau tōna nau whaafaa na nau hanga e whaunga. Toki haa tau whaau maa misa pei ka pa mo ngā hi mea ke he ka na u whatoa ngai o tala noa ane nai ki hono ki he uma e kau misnare. Aia ko ku pehe ka pau he au ki he toa taimi na i he mala e tau ai tumu na e kau he kau toa i loa i he kau toa. Ka pau he au ki he ako pa ko ku uhingan whai whekau he makatoonga pe he ku whakawhekiki ka hataha ka pau o ko wofi ki he u nao o kune mau. Pea ka pau rewa, ko ku tānoa whakatoa aini, ko tānoa aini i he moui whakatonga. Te ualo whakawhekiki ki hataha ka pau o ku lava ke ma femini sino. Ka pau ku lava ke ma tālanga. Ka pau ku lava ke ma whakauhinga ngā ue. Pea ka pau rewa o ku Ikai te lava. Pea oua te ai he koe whakamā ia ke histori. Aia koe suoga ka tau whaahau o pui koe he kau papalangi. Koe Victorious, koe taha o i kuna ka whakafa. Pea koe kakai pe he whai whekau. O ku Ikai toi wha iai hanau ua ka pau te tau tala noa koe haatu. Sioga mea tau whaahau ke he ahoni. O ku maalunga ko toi ngā ua e haatu i Ikai pe toi ofi hatu ia ki he fo i tufunga Fonua mo e. Ta koe uhinga ya ko pehe ai. Tau ai e whakatau whaahau. Tuku e whakaakilisi, tuku e whakapatoa, tuku e whakahahe ku Ikai ke ofi hataha ki he foi le reina e tuku mai ke he Fonua na tau kai mo inu ai. Ka pau kua hamea ke whakarerei mo tufungai. O ku iai pe founga ka au Ikai koe founga e ta o e whaanoa, koe founga o e wafe hongo furu, koe founga o e wafe maono. Ka te whakafo ke atwai whikau kataki. Ko o ku ke tala noa koe pu walu ka foke manatua ke re soni koe ka mamanilahi koe ni na toki le mai ngahi mahina ko osi. Ai tala noa e tui koe ko te vita. O ku hangea tau whaawia ko te vita he tui koe kau isi le. Mare whai whikau. Koe uhi, koe kau tui koe ki mui, na nau nofo nau tolu he tui whakalangi. Mare. Ko te vita ia, nau nofo whakakau lahi ke mea koe nia tau whaahau. Ko te vita ia na e ui me he tau hisipi ke hoko koe tui tau hisipi. Mare. He koe natula koe tau hisipi ia, o ku tupunga malu ai whangasipi ia, me he tui tau hisipi. Aia ko te vita ia koe tui ia na e taki ia he tau. Alua mua kai muia he tau ai. Koe kau tui koe whakalangi, o ku nau nofo nau tau ia i palasi kai alu e tau ia tau. Ai koe, ko ilonga koe natula tui whakate vita whakatau hisipi.
Aia koe tu'i koe o finangalo ki ai Otua koe tu'i o ku tau kisipi. O ku tu'i ke maru ai hono kakai. Tu'i ke mākona ai hono kakai. Tu'i ke tau atai nai hono kakai. Koe nofo ko si ofi mea na whai tupo uluaki. Koe te vita ia o Tonga tupo uluaki. Koe he kai peke toi aha tu'i a ku kehe atu pe a te vita he kau tu'i he ko te vita pe taha he kau tu'i na nominate hanga tonu he Otua. O taki o atu. Koe toi ngā katoa he kau tu'i koe mui a te vita Solomone mea na herit pe nau tolia koe foha nau tolo e tu'i. Ka koe mea koe kapinga koe ka aua te vita ko hono ui me he whare oe tu'a. Mei he loto, koe si taha he whanau, mei he loto ACP, o ave ko hoko koe tu'i koa taha. Aia nai, koe fo irea koe ai Otua koe ka Samuela koe he ulaki asi mai foha ko sese. Tange Samuela, lahi fe unga talavu fe unge tu'i. Tange Otua. Oku te eki ai ke u fola atu, ko ke kaila koe palo. Koe taha ia ngahi tono no a Samuela na ku ilo e kulau e tu'i. Firi e ia tu'i ke fola atu e Otua. Toke tai ka talaki ne mai Otua ka Samuela. O kusio e tangata i tu'a. Ka ku afio e loto. E loto. Ai na Otua ai a te vita mi hono loto. Kai firi ka tu'i a koe he forere mai tu'a. Ai ko tupo uluaki na te koe talau ane na he total package. Koe one of king e toki inherit pe ai ngahi tu'i ki muini koe uhi koe nau tamaina e tu'i. Pea e alu pe totu ia te vitaya nau tolu, e toa pe nau tolu mo atamai ia. Kana ia e mata, na e matawai na e tafe mea e toto koe ni. Pea tafe mea e atamai koe ni, pea tafe mea mo e lotu koe ni. Ku hange koe tafe seo, ku tafe pea te vita, o tuku mā te vita asi isu koe hako te. Poupo. Ia e tuki toto taha mo iloa taha mo tuku maare tahi maamani. Pato e hifo peo tau ke tui koe. Tu e ngahi tu i mo whakamo uie. Aia koe nofo koe ni, ngā koe na kosi pia te vita koe ke kosi. Me tala noa mai na e ua koe ni kosi. E ngahi reson whakamamanu. Tala noa pia te vita. Ka wau mai pia o mate ko Solomone ni uka mata he weekend ni. Ka kuhanga o langa tau whaahau mo whainga toa ko tau whaahau. O whakamahino mai. Pa koe tangata te vita na ne tari e nunua e ne whaia. Osi koe e ne motu'a whare, e a loto ma whawai Otua, te tange Otua e mea koe. E kai ke toko here tā mo loto whare, pe tupu mo e whakamala i ai. Hoko pe ume ahe mata te vita, tari pe mamahi mo alu pe. Toko he Otua e mo uia ki reka koe ni na e urak wheitama pātse pa, tari e te vita. Hangare mai Otua to e o mai a mone. Koe te tari koe hoto tu whakanga mo e nunua e te whaianga, tō mere vai Otua Solomone ave fohaya ko ia whakangingila talanga Solomone. E kai taha tangata i mua, e ia koe e laka ia koe he atamai, pe e kai kia hatu e laka he o ngongoa mo e koloa ia koe. Sio koe pare ia Solomone he tari e te evita ai lau maari. Pea koutui ko tupo uluaki, ko te evita ia Tonga. One of king, but was selected by God, not from his physical appearance, but from his heart. O risiate loto ilaione monive tamaia. Pange kono. Pea ku nau ko te evita ko tu i whakatau hisipi. E ka pau na keke natula hisipi atu po uluaki. E keke ne whakatau atai e ia hono kakai. Pea ne hanga malu kakai. Ke o ua to e hokat. Seuke ni hanga malu e kakai me ho. E koe foi whakatau atai na. Koe ni hanga o malu e kakai e nau tau atai na. Ke ua to e ala mai whangalaione koe ni mei tua. Ki ono kakai. Ta kou tui pe maharo na pio fia te whakaukau o te vita. E tu po uluaki. E bo waro. Koe whakatata mahu inga ia. E whaiwhekau pe aku iai e ngāhi whekau kau aki ai. Pa ko nofo mau pe au ia o sio ke hange ki no tala noa i he kau wako lahe a tau whaahau. Pea
Pea kousio e ngā i tala noa, asia ke ngā i tala noa whai me hono whaangai e whauhinga i kia tau whaahau me he tawhaaki ai patoa, pa ku nau tau ataina pina tau ke nau whai. Ka koe kunofo koe whakau au, hange koe kunofo ke whakau kau ki he mea nai hoko koe Tonga ngā eho. Pea pausio ai ki he tau tae mahino, ki he mea nai hoko i he kuonga tau whaahau, pea moe tufunga Fonua nai whai. Pea koe tangata koe ni hange ko tānoa, ko hanga o mai ai whai tatau, whawhihoanaki pea mo te vita, pea tau whaamu pe i he whakatātau ke whai ke toi whanau i mai ha fo i tau whaahau i he hau ai haatu i pea tau whaapa ki ai. He koe, ai kutara noa i Tonga pea koe kutara noa o pe he koe whakatu koe Fonua i hono whaapa. Koe tangata koe ni koe taimi koe na e tau ai. Na Ikai ke toi ofi haka hataha ke ne whae mea koe tau mo ene tau tahi. Pea mo e whaahinga whakamamahi i he mala e tau nā nau whae. Aia koe taimea koe whanofo whae whekau pau whakaukau ki he ulongoa a papa whakaukau ki he ngā ehu mo e umea na e hoko mo e tutu. Koe kusio koe ki ai o kou mā. O kou mā he koe Tonga na e Ikai ke pehe ai toa a tau whahau mo e toa ai tau whangakui ke whakafotunga mai i a whainga fotunga maulalo pehe. Pea koe hange ko whatokanga'i hifo ai kau tamau nau tō mau nau loto lalahi na nau whae mea he wafe maa no. Pea ku nau kei au home nau ngahi viti o mo mea whamatalae u mea na nau whae. Ka koe mau he Seuke koe nau alanga pe nau ngahi viti o ko tamate. Koe ku hinga eni e whai whekau. He mai o si whai he fo i kuonga tau whahau e tau whahau ai tau whakamanu. Tau whakamana wahe, na e Ikai ke te kai ke sio ai ho tau historia pe he Ikai peke tau toi sio ai. Koe tau kānoa tau pe ka pau te tau lawa whaha fo i tau ke laka fo i tau ko ia sai. Poi nia ka. Koe poi nia ka hako na kutala noa whai whekau he pehe. Koe whotutu ko historia au ai uluaki whaa ke tahape. O kai ke pehe ia. Foi uluaki. Iyo. Foi whātapu. O kai ke pehe ia. Uluaki whaa pa te ia e fo i wa i whaa, pe ia e tolu i whaa. Koe kia mea pehe ia e Tala Fonua. Nei ai pehe ke he toko taha, mo ene tau tahi, na nau hanga furi whakatu ulu i historia, o ska apa te furi ho whakatu ki o lunga. Pake umamau ia koe o ko mamahi ai whai whekau he umamau kane tae whanoa o mai ke ahoni. Koe whahinga na nau whenga ke nau furi whakatu ulu i historia, pakai ke nau lava. Ke nau furi hipe e nau tolu kakai ke mafuri e historia aia. Historia ka nau mafuri. Iyo, e seke koe hinga koe te tau whaapapa i pia tau whaahau, na pehe foke whaahinga ni, ore pe koku huu hake kaureka atenisi. Maanga nau whanonga foke whaiako a futa. Whaiako tau taina whaka futa e ke mālohinga mo vai o tau whaahau. Mālohinga vai e Tonga. Hanga kau atenisi ia to o umea pehe na toke nau muia koe mo o ni ia. Koe mea foke a kita ke te ako koe a futa, pa te mai o sivi, o toi sivi pe mo mea a futa. Pea koe whaasia whake kau atenisi ni iha mau toru, nau mai nau toru, nau mui nau toru, nau tui nau toru, koe foi a mo foi e kotoa pe a futa koe foi mo oni. Ka koe, iyo ka koe kono mo oni foke o tala mai, ko tau whaahau na e ha, tau whaahau na e ha, tau whaahau na e ha. Na e mo oni ka atoa e me ea koe ia. Kana e ia e mea he mo uia tau whaahau na ne hanga o whae fo i whakarerei. Ki he o mea kotoa na e hoko i he mala e tau e mea. E whai whikau.
Seuke he mea koni kuohoko, te kai ke hanga hataha whakarerei e umau na nau whai na e ose tau whakamanu na e whai tonga, na e whakarerei e tau whahau, ai mea kotoa pe, pana akurea ai ka akirisi he mau pe nolo i tonga, i he wafe taha whahana, akurea hanga tonu pe ka akirisi mua pe i he TV, he na upeheange ki ai, tapu moia kone pe kia. E akirisi ko te ke fai fili paremia ko na paremia akirisi pa ko mau foi po kalama ko na pe ka kai ni ina e uhinga ai kau ke paremia akirisi ko fakatala no ka akirisi ko mo to ke ta langi toto hel ko ne malolo mo mau to la man na tataki mau to pa fe hu e le ka akirisi foi mia ma hu inga ko ya fai fe kau ka pote ke paremia te ke lava o whakatahataha e Fonua, o hange koe fo i whakarerei mo e whakatahataha i a tau whahau, na ane whai he osi ai tau, he ku osi whai e tutu, homo hanga whakahau. Pea koe me tari a kiriska te auna ne tala mai, i o si ua kauka hoko pare, mia te o whai e foi mia na e whai tau whahau, ka koe ne fo i loi pe a ana kia te au, i mua i he Fonua. Pea koe ku lave ki ai e whaiwhekau, pea koe whakau si pe ka wanga whafoki atu ke tānaki mai mo wha maa popo e ta polo kalama. Nei whai koe whakakau koe uluaki wha, na aku toi tala noa pe ai whaiwhekau. Koe hingoa koe o mea koe tu i koe a Tonga. Koe fo i hingoa pe o i toko taha pe e ai katoa ki ai uhua wha. Ta tau pe mo uluaki wha. Uluaki wha he kai ke te aha wha ua, moa wha tolu, moa wha nima. Ta tau pe mo fo i hingoa koe tau wha hau, saosi, tupou uluaki, tuo taha pe ene asi ana he historia, ki he sino pe o uluaki wha. Koe tui kotoa pe whau me mui ko wha apa ki ai. Koe nau wahe ai hingoa o e toko taha koe ni. Pea koe nau keke he pe koe uluaki ua tolu wha ni maono fitu maruhiwa. Ua fu profeo no ngatala. Pea koe tau pore koe ai e whaiwhekau nau whatonga hi whoporo kalama mahalo e wiko o si. Ho tala noa ki he mahu ki ho mahu inga ia he fo i pule'anga fakatu'i i he pule'anga oi whaunga o e ho tau Fonua. Pea kou tānaki atu a eku mahu inga ia i he fo i whakarea ko ia. Uhi ngā bewe whekau he nā tau kau katoa he tau e tahawhe tupu hono puke ai fo i whaunga ke a umai ke a ahoni. Ko e tau kuia ne whiha na e pekia i he feinga ke puke fo i whaunga. Pe te tau iloa ai tau tau na tau iloa he kua uhiri, te tau iloa he ahon, te tau iloa he kaha uko e kakaina tau feinga. Ke puke fo i whaunga tau na e he tau e tahawhe ni mange au ke oa na mate. Pe oa e wesia. Sau pulu pe, kapi pe mo tau alu pe. He te tau iloa ai. Pe e lahe ngai monu ia te tau mau ko e tau kauwhataha mo e tau whangakui. Hange ko e whakau ke ai e foki ki api. Pea, te tau whiawhia. Teu whiawhia ke aha aho na e kau hoku hingoa he lau. Na tau whia mau pe ke tau sau pulu pe mo kapi pe e karia e hifofua mo e lompe au ka tau alu pe. He koe mea ia koe te tau make hai me mamani, he koe tau tolu pe hange koe tau polokalama ki mua. O ku te eke pure i fakakolonia i ki tau tolu i mamani e ha Fonua, ko tau tolu pe i mamani he tau e tahawhe tupu te kai ke pure i fakakolonia i e ha Fonua. Pa koe tangata ta mahi no pe e ha o tala mai ke mau e fo i sistem pe. Ka te whakafo pe fo e whekau mo ke tok whaosa pe o whahatalotu mo whaha to e tānak mai mo a whama po to e tamini te tolu maro. Whamalo lahi atu o wal. Koe ku tala noa ka e whoki mai whakau ki he tuunga kua tuku. Whiwhiau he ahone tata roka tuku. Waki kou kau whoki au kou walu te ilo lahi au pito ki he tamā. Pui amo historia. E anga ki kolo to whare koe mo. Popo. Koe opo aku ki he tamā. Na ne osi kohi e ia fo i lai neo tau ki he
pule'anga e Otua. Koe foi laine na ne oskohi hanga tonu fe'ia. He koe na tula koe o tau, koe osi e tau pea merino. Le fai tu uluaki tau tau tangata e tolu koe. Pea foi merino ko ia pea tufa o mai e tau ataina, pea vahe mo e kere, pea omi ke fai te riha ko ho olotu. Aia pea koe foi tuku Fonua, o si kohi e tuku uluaki e koe. Tangana he hawasi su ki mamani, ha ere mai ki mamani. Na e tarange si su ke kuofe pule'anga e Otua. E tanoa si su e langa pule'anga e Otua. O langa pia i mamani he ni o tau ke pule'anga e Otua. Koe foi whanako tupo uluaki. Na ne osi kohi e foi laine i mamani o alo tau ke pule'anga e Otua. Koe sia koe aku ke tau halafononga. Koe mea ai whare o tupou. Koe tauhi peke foi laine ko ia. Koe mea koe tauhi peke foi laine ko ia. Koe tau he pe koe tau whaingata ia. Koe tau mea pe ku whai ai ngahi hange koe ko lawe ane nai. Koe tau kapi peke foki peke foi laine. E koe sto he foi laine ia tau. Koe foi laine koe sto ia he foi laine o albe o tau ke pule'anga e Otua. Koe tunga koe he ahoni. Koe tau turi e foi fua ko o stohi. O si mau hono tohi ona au mono fo tu alu mono ko nis tone. Kato ia i hataha te ne taki tau toha halaine kehe. Koe away to disaster. Koe foi mea bea koe ia te tau. Koe alu ke tu ke toke. Ema pe mata. Ka ku o si mau e foi hala fua. O hange ko holau. He's a one of man. Koe todo pe ketsia. Pea koe tangata ia koe ako Seuke ka te vita. O mea te vita, whiri e he Otua te vita, pea lau koe tangata na tatau no lotonga finangalo e Otua, pea to'o mai koe sisi taha me loto asipi. Te vita ia i hono halao alo tau ga si suo alu ai peke pule'anga e Otua. Tohi pe mea te vita. Tohi i o maua e poto taha mo e tu marie taha mo e ngonga taha tohi ia maua e pea whakalau marie, o tohi ia i peo alo tau ke pule'anga e Otua. Ai koe foi tohi koe a te na whai ai pe he ka na whaangau e aki he wholofola ai Otua. Nai mi koe nai he ai koe a Solomone koe foi whakarea koe ai Otua koe na ne whai na tanga Solomone. Ko ke he mehe koe ni whakarea koe te nehanga madui nai ave foke pule'anga ia hongo fulo whakarere ia he ne tamai o eiki ai puke pe siuta he hako te vita. Talange he Otua ka Solomone he ne misi. Te uhae hoku pule'anga, whakarea toi tapu, te uhae hoku pule'anga mea, ka pau he kai te ke whoki mo hala kou. Ka koe uhi koe kumanatu ke ho tamai o eiki whai anga tonu ko te vita, e o atu peke ke kei tu i ho hako, he koe hako ia te vita he familio si. Aia ku hange koe kulawe, ko stohi e te vita whai laineo alo tau. Koe afe Solomone na e hae ai e Otua. Ka koe ne manatu ka te vitau ke puke pe Otua e laine o te vita. Na tohi o hau ai pe o hau kia si suo alu ai pe o tau ke pule'anga e Otua. Ko tui ko Tonga koe foi me ka tau pe e hui koe foi mea koe na whai e tupo uluaki he uluaki wha. Na ne osi kohi e foi laine pe ave mo tau tolo a kohi ai pe alo tuku ke pule'anga e Otua. Pea koe pea koe na ne whatu me he kohi ko ia. O kai whima ia ke tau tau mai tau mo e tau poto mo e tau tu mari o alu hala ke he mea. Ko tau mea pe tau tolu koe kapi pe ke tau foki pe ke foi laine. Tau lue pe foi laine ia te tau alu pe tau tolo tau ke amanaki koe. Ai koe ki tanake atu pe ia mo whakama o puatu e kusio ki he whakau koe ni. Pea mo whakawhena pasi mo ngahi wholofola ku mau fuma ia he mkina iwa koe ko osi. Ku hange koe lau. Ku hau peo ipi ke ngahi kaweinga o Tala noa ai pa ke toe. Hange pea foi mira i mite foi hau foi historia ko fe taulaki mo mea koe ni Tala noa ai ke historia o Tonga. Na koe tauloto mo amu e malofes. Ke hanga pe e Otua ke tauhi mo malu o tau kakai. Malu i pea mo kei puke foi hala na ne hanga o ave ka tupo uluaki ke whakatoka aki. Ke kotofa ake foi hala hao koe ke tau foua pe
mo turi pe tata turi waka pe ke foki pe ke foi laine. E hala fononga. E pe ko whakamalo atu ai ki he tukunga o e aho ko ta umai ke tō mui. E whakamui pahu ai ta ka polo kalama. Ko whakamalo lahi atu ka koe pe mo lo au pe mo wha omi whainga mani. Ki motu'a ta iloa. Ki motu'a se vanita atua pe mo tangata. Pe ko whaalotu mau pe he taimi ko hawai ke ta polo kalama. Ko ngoi mau pe ko whainga ai ko motu'a ta iloa pe au. Ka ku whanofo whakakaukawa ne nai ke ta polo kalama ano tolu kau pe he. Sai ta noa tau atai na pe ke tau ke te. He ku hange pe ai tuku koe ai e ka te mikame ta whaaki. Te maupoto katoa pe hono tu usi te wapapa ka hono tu usi ko square ko me ia na more la itaringa ia faire iki pai hono tere mono whakafuo hange ko la ko ate matore roa whakaukau ka muto kanga e muto me te pire ke te mika o toki fai hono whakafuo hono whakangingi lange whakaukau tu ka o whabegu au ngā mea ku tatala noa kia he ahoni ka tuku pemua ke whai peha tala whakaose a taki loto o whamalo ke Otua ngā wela whakawhetai atu e Otua koe uhi koe tō mui eni koe ngā ume a koeni ia o ku mga tuku ai ai whakama opo e mea kotoa pe o whakafoki atu ki ho a whio malo atu e uhi koe lau maari e na whai a ke tala noa fai agi be lau mari e fe ofo ofani o tau mua be ko e ofa ki he pununga na mau tuku ke ai o mau ki tua fa malo o mari e ko mi he mitia e lo au e fai ai Tala na i koloa rerei me fare wawanga pe a tapu e kina nge mua ai o walu pe me kaunga we na tolu kotoa pe kuna wawanga e poto e atamai ya mo tafa ko e ka te mika i fo aki o lau mari pe aki a ho tamai o eiki ko ui ko fo atongia o fai i he aha koeni ya ko mau lotu ia tuku pege lang ia pio he ngawe ko mau fai a mau turiaki pe o hange ko mea na lave ke e palo fesa ko mau mea pe o fai ko to tata pe mo tuli pe waka ke laine na o skotofa pe e ho afio tuku ke uluaki fa e hoko ko e muaki mea a mau mata mo whanongoa e mau turia ai skaina pe ko e otu kaweinga ko whokotu e mau turia i pa mau o afio kaua he palofesa pe mo ne kau ngau pe he ki o tamai o eiki ma miri whama opo e mau mea o whakafoki atu ko kere so mau eiki ko si suklaisi o whai atua ko e tamai pe he lau mari e mau nioni ke nofo e tik mau tolo na hiri a whai pota ngata amen Ala Vito, te kau Malo. Kai kia halea ke whakatataua aki ai whiawhia i lawa rere e taporo kalama pia o kou whakamalo lai atu whawawhangai atu e poa te alo au i ho ke mau whainga maare ke kau mai ke vahe mai ai taukei ai poto mo ilo i ho ngā ue whawhai whekau i ho ngā ue mahu inga ka kohono toho aki mai ai Tonga kotoa pe o kuna o kei mahu inga ia i ngahi keto i whakakaukau mahu inga na ane whau mai ki tau tolu o au mai ke hu mai e lotu whakaristiane. Pea kou whakamalo kono moni whai whekau o ku tau takitaha pe ai ki pōpā o tau alo koe vai manawa kai piki hama. Koe ngahi mea o ke ilo, koe ke uilo, ngahi mea ko ilo i, o kai ke ilo, pea koe mahu inga ia o kuta whiringi aki rewa, ta whakawhetongi aki, he kui kai kia hataha tene ilo, ai mea kotoa pe. Ka kou whiawhia lai i ho ke iloto, ke ta porokala mai lo au pea, ta to ke hoko ate mai na katupaku, pe koe whakawhe whakau o kou awe ki he ngahi turiki, kou awe ki he patoa, kou awe ki Akilisi Pohiva,
ko ke whangongo ki ai. E nā pehe o ku tau tatala noa pia whai ai lawe ki e, ka o kai ke uhinga ia, o kai ke ano fie ma, o ke o mai ka pa o ne fie o mai, o mawhawhonga mai, he taimu ta aloai ke politiki, o mau feinga'i rei ka hake, whaafei e kau whai whekau, ko kau ako me ngai malai ke me tua ma ki mau tolu, i he tui o ku Ikai ke aha taha te ne ilo e mea kotoa. Ka kou whamalo a pito ki a te koe whai whekau, kou owhalai atu ki a te koe, pe a toki hoko atu e tau ususu, koe ususu pe whokeni neango koe tō naa ki whare mawanga, ka koe hoko atu pe ususu, koe foi ka venga ususu ia mea kintoni mawhi, o kui kai peto e ririu ia, ko tau taki e ususu, ka ko whalahi atu ka ki moutou, ko whaosi, ko whamalo lai, ka ki moutou ko toa pe mou mea mai, moutou o mou sa ia mai, mou laik mai, mou ofa mai, malo e ofa mai ke tau porokalama, pea mo e ngāhi tānaki, pea mo e ngāhi whakaanga, mo e hape ho vahe mai, o ku kai kia mau, koe kape peke tapu. E ku tapu ia he family tu, pa tapu he lo au, koe kape whake ori ia ki tua me lo au, e ku tae whakamolare, pa ku tae whakalotu, pa ku tae whakaako, e kape, ka ku tau whakamalo, ka toa ka mou mea, ka tau toki wakai e tau porokalama o whalahi atu. Malo, o whatu.